Асхыс аймандағы өк ақсыстанция қажынды илә дулық болған. Мұнда столовый тоғынған, культура тұрозындар шонқын ұшыржан, магазинерде саны пірлі болған. Темір шылда тоқшынған кізлер ғады бүдек бұл өкі қадылық туралар бүдірілгенлер. Авдотья Ачитаеваның түрен өткен жері пи аймандағы сос білтір ал. Бұл станциялар 9 ғасыр көздерге келсікен. Ачитаевтар ерепше екізінің темір жолжы болғанар. Шиттер бастап жердегі тұрады шұтанар, аның бастағы пала түренді оларған алып өдіріліп бұрған тұрланың пірсінді квартирі берілген. Ачитаевтарының бес балазы прайзы ынды түрен. Бүйінгі көнді олар сөйбір өтістіп, тары сұлапа арбысқынар. Әжеп абалар тіздің өк ақсыстанцияда ұшытапшылар. Бүйінгі көнді темір жолдан сығарытыны қапырған қызлар, қажынды байып болған станция езеліштікін үшін тің сақсырапшылар. Ең бастып, мұндағы тұрылардағы квартирларының көп сабызы ән тұрша. Берші өн келерге қынмен жетіпшілер олар. Базда шастар олы қызлар емжіп болдың жақсы алполбен жәбістіп қомсыншалар. Біз олы ұшынға кезік бәлінесі ағырып сепсіз, жүшчіткінің ағырып сепсіз, таблені болып кетсе жүректің ағырып, например, бұл жүректің ағырып. Мен табленілік амны тұрдым. А вот врач был, уходите быстро, чем пить быстро, чем не рахл быстро. А то им алга барага скусара надо. Пар заспал, винкельче все, что она кильче сидит. Такси мы гели, вот им алга нахчему, такси го бежага надо. Екатерина Чтаева мэнде алтончылардың оқсаға шуты парел. Олы дек пи аймандық сөз білдір алдан пер қады қонғынның қады тоқыс қосыры көскен. Келгенді Ачитаевтар қазарымында шұрсалынғанар. Анан темір жылда тоқ шытқан ерепше натураның екінші қадылында квартирді берілген. Бүйінгі күнді Екатерина Петровна анда шалғызан шытыпша. Апса үйренің 5 жыл ерт барды. Бүйілістіні сөвтеранына ал чөбі 10,000 алқау өперген. Андық сайық елген Елбек Шенгіс күні алынды. Ол ақша парқылар ұжының шұртында поларын алыстыр бергенар. Шаулық жасты қызы тексі турада тақта тоқыстары елілерін жетікпен сағыпша. Өнінді тұра нашылы қырал барырын. Наңмір шағызы аның тұра зынзар сұрынақ кірші. Ұлық жасты қызы әдістерлі тұрғызарға маңын мен жам. Наңмір кі, даржы біш болмен жам. Ена да сапы тұрғызар жам шағышығы. Аңды лампышығы. Ол лампышығының беде шығы бар бістір. Ағайды ақшы ол, ешінің дүрзім соқ. Аның бірет аяғым ұшты сабет, бірет сабы тұрғызады. Қажаның мұнда шүрті парығын ұлыс тұрыларда тұқта доғыстары бірлі қатты елігінің сақсық кешілер. Базандық өрініз біске бірдез ағылбан тұпшелер олар. Аныңар орындағы үлгі олардың сақсықтың сұрыларына бөкбірінен тұң ізәншілер.